Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 14 tarík, 6 mac, 2025, cónibaror hóboror mazé onorá beggúnore estekbal gorá zak. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolor. Luis Mog bagi er elan, Ashtowon distriktor mazé ítarar notún sorkar banaibár kanun fas. Indiyar sorkare Indiyat asé dé Rohingya ókkolore Bangladecór ikká bála zuri nelai diyé. Bangladecór tottá sorkaror Chief Advisor Daktor Muhammad Yunus loiyóre UK r Prime Minister Gordon Brown loiyóre Rohingyar elómor uore mocwara. Israelor hámla, Iranor becá beci luksán. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA Arkan state ot 17 wán town ottún 14 wán town tará kobza gorónor fore héndilla Rakhine state ottún Paletwa town ekkán kobza gorónor fore héndilla ítara uggúa notún sorkar banaibálla kucícot accíl dé yían ítara uggúa notún sorkar buli hoiyóre APRG, Arkan People's Revolutionary Government buli hoiyóre gorónor fore ar íbar andare zaiyóre Ashtowon distriktot mazé notún sorkaror kanun goríyóre zaibálla fas goríyóre giyé dé yíanot mazé héndilla Ashtowon distrik inor bútore 18 wán foijjonto ni town góilla asé, zeni niki Mondu distriktot mazé Mondu, Butidong asé, Saitwe distriktot mazé Saitwe, Ratidong, Unajui asé, Rakhine state ottu Paletwa distriktot mazé Paletwa towns, Mrauk district ottu Mrauk ar Topio, Tokto district ot Minbya, Pokto, Mibun Township, eni loi sób héndilla aró eggúne milaiyóre 18 wán foijjonto ni town loiyóre ei ítara uggúa notún sorkaror banaiyóre héndilla sorkari bafe zedún ham ókkol goríyóre za fore eni goríyóre zaibálla kanunore fas goríyóre giyé. Indiyar sorkare Indiyat mazé asé dé Rohingya ókkol héçe bútore olfo goríyóre Rohingya ókkol héndilla UNHCR or registration goijjá Rohingyar ó asé dé héçe bútore héndilla Indiyar sorkaror torfottún Bangladecór Rohingya refugee camp ot mazé over 1 millionor uore asé dé Rohingya refugee camp or ikká héndilla aró Indiyar sorkaror torfottún hoiyóre aiyér dé tuáñrar becá beci asó dé Bangladecór Rohingya refugee camp or mazé héçe tuáñra Bangladecór ikká zogói buli hoiyóre 122 zon Rohingyare zetará niki Indiyat mazé tákiyóre aiyér héndilla refugee hísafe ei ítarare ar éntu bútore 48 zon UN or ar UNHCR or registration goijjá refugee ónor foreyó ítarare só total 122 zon e Rohingyare Bangladecór ikká bola zuri goríyóre duñrai diyé. Héndilla yíanor uore zaiyóre Bangladecór sorkaror torfottún Indiyar sorkarore aros goríyóre giyé dé ehón añárar decót asé dé over 1 millionor uore Rohingya ókkol ítarare óddoni solaiyóre héndilla hána fina insaniyotor modot ókkol diyóre zaite becá beci zobor óigiyoi. Héndilla tuáñra zodi ki aró zodi ki Bangladecór uore héndilla bola zuri goríyóre Rohingya ókkolore diyóre zodde óile héndilla añárattún becá beci zobor ói zaibo ar becá beci hoctho ói zaibo buli hoiyóre Bangladecór sorkaror torfottún hoiyóre giyé. Bangladecór tottá sorkaror Chief Advisor Daktor Muhammad Yunus UK t mazé sofor goijjé dé íbat mazé héndilla Rohingyar mamalar uore yó mocwara goríyóre giyé, zehetu ki Rohingya ókkol Rohingyar hók loiyóre héndilla zar zar farar mazé te te zaiyó fare fán héndilla yíanor uore yó mocwara gorí giyé, hás goríyóre e visit goijjé dé íbat mazé Bangladecót asé dé over 1 millionor uore Rohingya refugee ókkol ei ítarar elómor uore mocwara goríyóre giyé dé íbat mazé hoiyóre giyé dé héndilla UN, UNICEF or torfottún e refugee camp ot mazé zedún education sector organization ókkol ham goríyóre zaitoi ítarar fán homonor zoriya héndilla e education sector ókkol ar organization ókkol eniun bondó gorí diyé dé yíanor mazé becá beci ferecanire zahir goríyóre giyé. Héndilla ar over Rohingya refugee camp ot mazé 5000 ya 5 lakor uore gura fuain ókkol asé dé e ítarar elómottún mahárum ói zargói dé yíanollá e ítarar elóm fori faribálla héndilla cúzuk ókkol. Héndilla ar modot ókkol goríyoré zaibálla yó aros goríyoré giyé. Zetará niki refugee kemfot máde acá sára, gór sára, héndilla traumar obostát máde zibonoré haçaiyóre zadde e Rohingyar fuain ókkol inoré at least elóman óile diyoré, héndilla nizoré nize siní fare fán, dur foijjonto ni elómoré diyoré zaibálla aros goríyoré giyé. Israelor sorkare Iranor nuclear power program kompanir mocora ókkol Iranor oro levelor zimmadar ókkole mocora goríyoré zadde e mocorar obostát máde doromoro goríyoré hámela gorónor zoriya Iranor oror levelor zimmadar só héndilla Iranor dhoóñr dhoóñr sáinsdar ókkol só héndilla behosúri aró becá-becí fablik ókkol héndilla fablik ókkol gór ókkoló becá-becí luksán óiye buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla Israeli asimbit máde héndilla doromoro goríyoré hámela gorónor zoriya Iranor levelor komandar ókkol iyót accíl de cómot máde tarár jan basai no fare buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla aró Iranor torfóttun hoiyóre aiccé de, e Israele hámela goríyoré giyé de íbat máde Amerikar furafuri át asé buli hoiyóre aiccé, kiyólla buli hoilé Amerikaye Iranoré nuclear power programor negotiation uggúa goríyoré zaibálla hoiyé de íba, tará inkar goríyoré giyé de yíanolla Amerikaye e ennán policy goríyoré goijjé buli hoiyóre Iranor torfóttun lekáleki goríyoré aiyédde yó asé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.